Penyebab bunyi kasar dalam transmisi ataupun transmission. Nah, ini penyebabnya. Nah, ini kelas landing ini. Ini tempat duduk kelas sub nih. Nah, ini goyang. Nah, ini. Bearing sudah kita cek, kelas bearing semua masih oke. Nah, ini masih bagus. Dalam transmission ataupun transmisi tadi sudah cek pun masih bagus. Dia ini lori boleh masuk gear ataupun gigi boleh masuk, tapi dia ada bunyi kasar, ada bunyi gulu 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 gulu, seperti itu. Nah, inilah penyebab ataupun masalah dia kelas landing ini. Oke, terima kasih, semoga bermanfaat. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.